Iti Region 2, manariman itatitulong nga ipapaay ti DA kadagiti mannalon ang nagmula iti kamatis tapno mailako na ti produkto da iti merkado. Detalye iti paragsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Tinulungan ti Department of Agriculture dagiti mannalon iti Aritaw, Nueva Vizcaya ken Rojas Isabela tapno mailako da iti produkto da a kamatis. Dumanon iti 2,625 a kilos ti kamatis ti direkta nga intulod ti ahensya kadagiti kooperatiba, kadiwa stores, ken da dumapay a merkado. Magoy-goyogoy dagiti kamang ti DA agumatang iti sagsanga gasot agatad ti kamatis tapno mapapigsa ti local demand ken makatulong kadagiti mannalon. Iti Cagayan Valley, papapigsahan ti LGU Santa Teresita ti Mangital-o ti ecotourism ti munisipyo, baban iti panakarambak ti tinawon a Namunit Ecotourism Festival. Injaya dati Bangalaw Lake no sa dinno dito'y makita ti pagtataudan ti bakong may sa raw material iti fiber am us-usar iti naduma-duma a produkto. Pakairamanan ti Timor Island ang mapangpanggap ang mapintas iti pasilidad ken manayunan iti negosyo ang mabalin asarungkaran dagiti turista. Nangilatang ti probinsyal a gobyerno iti 30 million pesos a pondo para iti panakapapintas ti ecotourism. Mabigbigbig ti Santa Teresita iti nakatalimong akweba. Ado a species ti bilit a naawagan kas Laguna de Cagayan. Kabayatan na, may taltalo ti crayfishing farming iti probinsya, kas baro a pamaster kan dagiti umili, babaan iti Office of the Provincial Agriculture, gapoy iti dakkel a demanda ito'y iti lokal a merkado. Nangisayang kat ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources iti orientation, may naigiti panangayawan iti crayfish iti Cagayan Farm School and Agri-Tourism Center iti Amulong, Cagayan. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.